September ta e luna cu tur aña Quota ta lansa e campaña di concientisacion pa cuido di oido. Y mundialmente tambe den e luna di september ta pone ta enfoca ariba e cuido di oido. Pesey awe Quota ta bay inicia cu su siman pa e test di oido. Esaki ta encera cu Quota Aruba ta duna oportunidad na comunidad pa bin haci un test di oido gratis. Quota ta sumamente contento cu e aña aki un biaha mas nos por conta riba sosten di cuatro test center cu lo bay haci e test di oido nan y ta coopera cu Quota un biaha mas pa e aña aki. Nan ta SB San Nicolas, The Specialist, FEPO y Aruba Hearing Institute. Nos ta pidi comunidad encarecidamente pa yama pa por haya un afspraak na un di e cuatro localidad nan aki. Sin un afspraak, lo no por yuda. Un aña despues, nos ta cla pa check oido un biaha mas. Nos ta hopi contento, hopi contento nos ta otro chance cu Quota Club ta yuda e pueblo di Aruba pa haya e miho scucha cu e oido. So, un biaha mas, nos kier invita e pueblo di Aruba tambe na e specialist na Cayenne Mall of na FEPO of na e oficina di Dr. Cabenda. So, un biaha mas e importancia pa scucha bon, ta importante pa e sociale contacto, pa na trabou, na scol, den diferente luga, importancia pa scucha bon. Yama nos pa un cita, nos ta habri 6 dia pa siman, 9 or mainta te 6 or atardi nos ta habri, 6 dia, un dia mas, diasabra tambe nos ta habri. So, bo kier un cita, please yama nos pa laga nos y den otro siman nos ta cuminsa pa e check di oido. So, anytime yama nos. Nos ta importante pa bo no perde bo cita y haci uso di e oportunidad aki pa test bo oido gratis. Un test dura solamente di 5 pa 20 minuut. Tambe nos ta pidi tur persona cu tin un cita pa please yega na ora, pasobra time slots nan di cita nan ta pega cu otro y e chance grandi cu por perde e cita. Por ultimo, nos kier stimula personanan cu nunca a haci un test, pa bin test nan oido. Aña pasa, nos a ricibi hopi persona cu tabata conoci cu problema di oido caba. E aña aki, nos kier alcansa mas persona cu nunca a haci un test, pa asina nan por monitorea nan situacion actual di oido y si mester nan por tuma pasonan adecua y na tempo pa sigui cuida nan oido. Por fabor, haci bo cita lo mas pronto posibel. Nos ta warda bo entre 23 y 27 di september na SVB San Nicolas. FEPO y einan tambe nos ta bay haci e gratis test nan hunto cu Quota. Nos ta hopi contento cu e aña aki atrobe nos por participa. Pa bo yama pa e cita for di 8 or te 12 or por yama y for di 1 or te 4 or y mei. E number ta 583 10 16. Dus mi ta ripiti, 583 10 16.